you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da. With that dessert, do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da. With that dessert, do what, do what, di da, di da, do da. Do what, do da, di da, do da, do da. What you gon' do with that dessert? Do what, do what, di da, di da, do da.